Do alam na di kahor chonam bok nang ta ave. Eh, sabar lang eh. Mask si kuk kede ko. Sikla ma ko puna ko. Langle yo thang ta. Langle ako. Anta pusar be keret bukon ta. Mask ta chikup ke corona apor si. Oh, ko nangchini be ko suri si fine dun mask chikup ke pute. Eko so apa ta? Nukia sampel kan. Nang phere duk lubon ko leng tu ka. Oi, Jirpo, nang bang ave ma? Eh, nang bo, dolo lale ti boy ke majo. Eh, apu keso ha. Mentu pen lo. Tu ve pen lo. Dak ke ho, ingni tha. To. Apu apo keso lok ti patu viven ta hilat lo. Doctor hem le ponji ta hingji lang ta thekthedet. A doctor ta arleng alam ta arju thekthedet. Doctor aphan chingki thekthedet si chepon thekthedet. Eh, kalang ma lap lapa Hindi le ne ke ne mehang ke klem ko pen ta ne ke Hindi alam lok sa kali lo ma tini nang ponpo ti ko Jirpo. Nang matha dom nang alo. Kota nang pon ko. To, chiko nang ponpo, nang matha dom nang alo. Nope. Oh, pon, pon, nang pon, nang pon. Ko, a cycle nang vek pon nang ta ne ke cycle bang vek thekthe. Oh no. Koson lo ne vek. Kali nang chetham mo he. To. To, to. To. To, to. To. De, choklo de. To, la pedal sa ko. Kotlak, oh, sang senang ko. Oh, kotlak, elo. Nang dong so man ne si keso ra pota. Nope. Ne si keso lo tiko. Ah, oh, kotlak thu ong ma. Sting ne thu la dan tan ne do he matha ri he. Dah. Dah. Oh, doctor sir. Doctor sir. Ah. Oh. माने सर, यार माने बीमार होता है। पेट में तो कुरुक रुक करक करता है। और यार माइकी कोईता है तो खुआ तो कम खाता है, हागा बेसी है। Ah, चलो, अंदर में। Oh, kok so tiko gitu. Kalang ma. Oh, sir, itu ki bemar hai? Oh no! ये बीमार तो बुखार और डिसेंट्री। ठीक हो जाएगा। सर, जाएगा। हाँ। Hoi ko. High school hem nang sanitizer pen mask keron nang en de ma. Kopi hako? Pi hako, sini pen cycle tayar keron pu ha. Enduni ko cycle tayar kave si nohok ta barlong dalu. Tube ta ron ma ko. Iri along chivir apot he ko. Sini tayar he ko. Eh, neke sini pen cycle tayar keron ni bus kar long he ko. Isko nang ta sa long kejok sini ke. Corona virus a dawai ko. Tang se cycle tayar putang det. Kali tiko. Het ko ne dam. Bako nang ke kopisi pitu kere lo. Nang along corona pi pati joi lo bon pusi kiri lo ko. Eh, kalang ma. Kalang lo ko. Eh ko apo ta nang Corona pi theklonglo ma? Theklongle tiko. Kalang ma. O apot ta nang matha ateng ke api kosonlo laho? Ne matha ateng te thambului tui se ekdom bui tui hak ma pu ya. Kalang ibon tiko la. Ne ke ketheklong lok te akecheng se ardep cher cher de ini ke. Nang ke lapu-an chot mati ko. Ne ke api le theklong ason ano kantum thip sing sek sor sori. Ne ke akeng tham tum lok se akeng tham tum along he. Teng phuk phuk in ke. Lason nai apot ta. Ke lockdown dokok amat exam ta ke postpone det ma longle lo kudi. Diko. Ne ke lockdown dokok amat ning arong ong ko. Ke study de pen lang ko. Amatsi dung ji longle lo di. Pi alam si kangnek so lo korang dung ho. Jo lockdown dokok amatsi exam postpone det alam si chethan. Kalang ma. Laso corona pen ajok kecharli osomar atum loss pi kam lo ko. Kalang, kalang. Athe school alongsi bon chek lo bote rong osomar ke jo chot chat atum mali ko. Charliledet po. Kecharli anat tekuk det po. Kalang lo. Lasi corona pen la chiri nangpo. Lapen hem pusita lo kecharli abangke tengne neta nangpo. Athe ke lo kecharli ke thek henlo, irisim lo, itovar lo. Monit akai along ke. Wow! Nang kedam ko bag chevek kloi lo ke. Chevek kloi kalilo. 2 baji lote dukan anta bon lap titi ko. Diphu kedai pule hem pen kebar der chet ke ma ko jo. Kalang ma. Last abas ihum phodun ta. Hini asir along ining vet kami lo. Amat abangke nangponpedet lo. Ini si nang oi lo. Kalang ma. To, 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 ko ya kedet tak der lo. Oh, to.